Sslam Rebbi d nnbi fell-awen, bonjour, azul. Yebda ass-a n ssebt, 22 décembre, deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, un salon du livre ara idumen 3 eyyam. D leqdic ara d-isemlilen wid iɣaren tiktubin d wid tent-id-yessufuɣen, les éditeurs, d kra n wid i tent-ikettben. Nemlal-d gar ineggura-yakini, Mass Ḥsen Merric, yiwen umedyaz yettwassnen, i d-issufɣen melmi kan un recueil, isem-is La Toupie et l'échelle, tibernint d ssellum, yakk d Mass Ameẓyan Lunas, i d-issufɣen timucuha i d-yerra ar teqbaylit, les fables de La Fontaine i d-yerra ar teqbaylit. Nesteqsa-yawen-ten-id ɣef ccɣel-agi xeddmen, la vente dédicace, u jawben-aɣ-id. Dédicace akkagi, d acu i d lmeɛna-ines? Tagi d tagnit deg ara nemlil imeɣriyen-nneɣ, wa nehder yid-sen, wa daɣen-ik-id d tagnit deg daɣen-ik-id ad d-nmel acu nexdem. Akken yal yiwen, ahat yiwen yesla ara yes-neɣ, ahat yiwen ur ɣ-d-yemlal ara. Dagi kan d tagnit akken ad nemyussan, u daɣen-ik-id ad d-nawi l'écho ɣef wayen nura, ṣṣda-nni i d-yettuɣalen ɣef tira-nneɣ, ɣef tektabin-nneɣ. Ihi, awfan ad ṭṭuqtent temlilin am tigi, deg-i ara nemyussanet, wa nemyeɛqalet. Yettusemma lbiɛ-agi neznuzu, ayen umi qqaren s tefransist la vente dédicace, d taswiɛt ideg nxeddem, amek ara d-iniɣ, di tazwara, taktabt n bnadem ad tt-id-isuffeɣ ad tt-walin akk medden. Xaṭer am akka tettwaliḍ, Allah ibarek, ila lɣaci. D taswiɛt anda nettili nettbedda srid akked wid iqqaren, seqsayen-d, nessefham-asen. Tusemma d la promotion i tektabt, yerna nɣelli-d deg yiwet n tegnit anda imdanen, ma d agla ur ttruḥun ara ad d-aɣen di les librairies, ttruḥun-d akkagi à les salons, à les ventes dédicaces, ttaɣen taktabt, u tin ɣur-s rnun ttawin souvenir, un autographe, ad t-gardin i lebda di tektabt-nni. Leqdic akken d-nenna ad yettkemmil akka arma d le 24 décembre, ad d-ilint les conférences, llant aṭas n tektubin i d-wwin les éditeurs, win yebɣan ad d-yaɣ, tanemmirt.